Үтө күннен күндү көрөчүлөр бит. Эссе деул үтө күннен болоктун күндү көрөчүлөр бит. Бүгүн биги аллергия үйрөлөрүн тууна кепсет якпыт. Же Захар Иванович, үтө стол бутугар апельсиндер то гыталдыр бетти. Гыталдыр бетти. Сүт барлык. Ол энди аны апельсин такелер эти. Ток хананы үйс кетери апельсин яка. Апельсин, мандарин, эти барта, кайтарымды хана дела хана дара. Хана дела дарим эти уровны эти идны гасы. Дие бетти, мандарин, апельсин сата болар ди. Тардылар эти. А олак бросто яхан ки яка мнык наха чуи тох сыпсылас. Сырдык, онны үрлек паэтугу сананы үйс кетер. Бу апельсин ол гынан бара мантыга бут ноолоо бите. Тоок ноолоо. Бу хамай же биле цитрусовый ден самый аллерген үс кетер токтар бит. Уай, он бие токтун аши билен сиз. Же аны бие де просто лох билүү бит, онна лох. Аягын апельсин онна мандарин ден наха лох астына бут батта. Бу хата дырген сүрдө акты бут да. Тотто чыгай. Ачыгай. Же күндү доктор бүгүн биги аллергия туунан кепсетебит. Кендики кемиңе бу аллергия туунан нахал бебитин туунан медиктер этеллер. Онан же билеген бу аллергия туунан онна боллагана токтон үскүрүн биричентин туунан кепсетекпит. Бу туунан биэге сүвели серги келле Сакыр Республиканын дуруетин Туйгуна, национальный медицинский кинин үрдүк категорияла аллерголог бураха. Наталья Никитиевна Ким, корреляционный доктор. Наталья Никитиевна Маннолор, эти микрофоны. Ага, где Наталья Никитиевна бо үрі аллергия әлбәвіті тоқтан болар, и түрі тоққаны? Аллергия үрі-та ұрғыттан бар. Білеген тұран статистика тәрінен Сүрбе түрден бірген нәхіліне сүр үрдігер аллергическі керілерінен әлжалдар. Онтан бігігі республика бұтығар бігігі бастық аллерголог бұд, ұчуынай бұд. Наджер Испановна Сплатонова чинчи етінен бігігі республика түр 34-35 бірген кейін әлжар. Ол ата қаз бірді үз кейін бұд аллергиялақ. Бірі болланы бұл... Саста жоңғы ордық аллергия қанды көріңдері балылары? Иде ұлағандық сағаттан тұрлығы қоқ аллергия. Аллергия сағаланар болдағына күрі оғыттыптан сағаланар. Ол күнан баран кені апырионы кеге атаптарығар, білі тұмбазығасының атаптарығар тұран атын-атын маңдық аллергиялар беречинелері болар. Бастығы құлбыр... Тоқтан өскері құлбыр аллергия? Оғы түрәді. Оғы түрәдің күтті үйттен. Үйттен? Үйттен, аға. Онтон тұран, он ең бейгі оғы түрәдің күтті қайатардағаны оғы бұтын ине бейді ақытықтақ. Ол пропаганда білігін самай, де білігі педиатрдар бұд самай білі... Оға ниетін әмейін үтін еқтәк. Оңнық, ниетін әмейін еқтәк. Онтан тұран кәнікі білі оғыл атан істеған айы тұран тұлалы рәкебет ұлыған әмейін. Жайылақ болар. Жаны бой, әдер үлден аллергенің үлдебдақи сағарын бұрын мей үлден сөпті. Үлден сөппе болады. Потому что туран аллергия говорит, туран генетическая обусловленная, наследственная. Кини, эскетун ханны көретерет тэрэ аллергия лахмыз болақтырна, кини генетика тэм бұл итам білі бәрілдәне. Они хэн туран бұл аллергийская гэрэнэ кэхи бастықы біремяға қол бұрайты әдер сағығы рэлджимын сөп, тоғы етерген түн иммунный система та кинине бұл. Арчы күштәк болады. Ол кәнеттен туран уже білі иммунный система та күйатын мөлтүйір білеметігер, или кине туран бәйтін ол оғын күйен бұды тоқтам атағына білі біретіні условиялар ғырыттағына отшыға мия бұды тоқтырсы. Қарыстанар туғы қолы бұры хүйтен қаллағына де бәйтін. Он нүке, ха. Онна туран самы улахан дәйіні туран еке экология біт бапыруға тоқтыр. Жа қанлық аллергеннар самы қолы бұра тоқтары жайалар етіне аллергия өскерігер? Аллергия өскерігер отан деймей маңын әпетім күрді бастығыдынан тұран еті оғыны түрәдін күтті құлбыра ұнақ үйтігер көріңе. Искусшенай скармелеуіне. Онтан сағаланырды. Онтан сағаланырды. Поломка.
Яны де аттанар иммунная система. Ого, иммунная система тын аджатан кирен барар болла. Оннук, оннук. Онтон туран келин били бихиги оғул атан истяған айы тулалы ирерге бит холобара билиген цивилизация келлеги. Оруку холобара бихи бұковары мастия олар бұпыт, он тубы туран били муақтақти. Били муақ, уттан костынан муақ бұтсе, кенес парагостен аттақ. Ол спарагус туран бейте, джайгитта туран туақчы, антисептический эффекттах. Онихин бихи дебет күлутын раз салгыннах, раз бейте-бейтен бұдды красын олар. Онтан билеген туран цивилизация кәлбетінен біле туту материаллары бүтінеді химической эффекттерді айын болан постепенно біле... Орыт құлыбыра мағынан тұтар болақтарына білген араны искусственный материалы бірдің тұтқалдар. Оны бірдіңдік болар. Аны тұрын саамы ұлақан оқсы бүттен еті ақылық бұт болар. Беге тұрын осақалар туақ натуралы ақылығынан олардық бұтчы. Кәмпет, үппет, балық бұт, сербет аға. Онтан білген тұрын беге оғы бұт түрятын көтті еті чупа-чупс, дашырақ, құрдықтары біле қағата бөті. Аны бәйбіт әмей сейл болдық бөті. Бәйбіт әмей сейл. Оғы бұтын ағата ғыджап тұнны сейл. Онығын тұрын еті кішешіне системе біт, пішеварене біт тұрын оларын қалыр. Кияқа тұрын ақылығы бұғарар әттіктер балар. Ол әттіктер бі тұрын постепенно тұрын білі избрашионы үлелгер боларлар. Отчаға тұрын әме білі нагрузка барар, құлыбыр кейі ес тұрғар. Олыған сұйтар, онына тұрын үйте мәне әлбәқ әме тұқты бұт. Сөр, мақтал Наталин Кентевна, аллергия тұғынан опсы өддөбілі текұрдық че бігеге ұлдыбыт дейіз Ақариван үйч. Онтан салғы жүкізгі көрат басты күні өмірдәк поликлиникатының егінен респираторная, восстановительная кейін сәбедесея Сақар Республиканың дұробия қарсыста болын тұйгына Дария Васильевна Амосова аллергия аллерга тест тұғынан кәпсерін сюжет көкірі қайын. Жернях аллергическая горлора – это аллергический ринит, бронхиальная астма, атопический дерматит. Аллерготестирование, оно и дуга тарагаммат диагностика болар. Он там билинги кемня ханынан аллергия на бахара ремедиям бар. Оно бебе аллергер киндер ситерси исследование болалар. Бұраз әтерінен қандық бағар дарубені жүншен көрі диагностика показаниялақ, онына противопоказаниялақ болыр. Оны тәңе жолан аллерготестированияны ағы ғанына қырады бір неделі қарыстанық тақпыд, онына әмтері иәрттен тұтынық тақпыд. Кейі өріктілі жыр болланы, әті бағырыр болланы, мұнны бүппік болланы, әті күйір болланы. Оны оғыларғы аллерготез құлыбыр үстастары тұрмын оғылар, оны күджаз жөнергі құрығыр тестары да болуат, әттері ұжы жүстветенестері кіра болы. Бігеге реге омытығар саамай тарғамыт аллергенарынан болалар. Хамай тарғамыт жебілі болар. Оны сезонны аллергиеден бар, құлыбыр хас сайын күхін, олата біге отымас білсағылары. Жауына аттын көрің аллергия бар болып, лекарстын аллергия еді. Лекарстын аллергия біт бігені қолыбыр нағал бәқді нестероидны противовоспалительны, антибиотики, абизбаливайш, әлбәқ байды вентиляция тұқығаны көлелер болар. Елі жа сұйға туғыра оңы қолы бұдыңен жерлер сегерен барар. Олады плесин өскір, қара плесин. Ол қара плесин біт кейі организмін үмірі қоған жайылар. Часто оларғы жанбаралар. Жанлар именно грибковая аллергияден бүтігіккеніне нағал бәді. Аны диагностикаланарға грибковая аллерген нағы ұрқан қолбыр аллерготест дейтің ұрдық оны грибковая аллергенларға дейін соқ, оны бігі обязательно қанының әрі біле бет. Та әбітір бұл жанлардың еталар бұтты қайдақ жаға олар алды. Қарап лесен бар олы оны үксін ағылған Уборка робота на гайдах бытовой химии тут торбовла бит. Еги на раз и так, порошок, тар, чистише, спрей, дырмнук, мэннук. Джон тукал бит, не мен ха талан лых так бит. Хатар хотя бы куханцы тахох, от душка тахох тар тут тух так бит. Онтон аллергия дарубияға улыған оқсулақ бір көрінгінен атопическая бронхиальная астма болар дейр. Бронхиальная астма қысты көрінгінен болар. Атопическая бронхиальная астма, олады жүгінің аллергическая астма болар, да? Қолы бұр
Мен бүгін аллергиялық болақпын, бұлдағы дамырхайын асмалынық бұдын қайтырықпын сетті. Онына өсі неотопическа бронхиалы асма. Неотопическа бронхиалы асма ән бронхын слизисті бәйетін аға күрәжайыттан ұлан бронхас базымнан қалыр. Қолбұрттыңы күрі алғын болын, қоған сұт болын, табақ сұтта болын, бұро сұтта болын, вирусна инфекция. Тыңдар қайтарын барандар. Но үксінеде қалбыр қырғалар көкөстер, оны арыды уже биоманчаларға әрген чүйхаға ғабыт жандар көнмек көстер. Ата күнді көр әтшілерге мен бағарым әді бәяғатын қарыстанын, ахыр ағылық күтін көрінін, тұттар мал күтін барытын, әпті ақтөрі тұттын, оны ғылжыма. Дек Наталья Накентьевна, бұл аллерготесттен қаяндағаны бар еқтақты үріғақ. Бұл аллерготест тұл көддірілі бұл үріғақ тұрғын тұғына? Коллегам әпетін көрді, көлдер бүтін көрді бұл аллерготест тұран беге үз көрінген ұра бұд. Пешевой, бұтавой, оны тұран пульсовой ден. Үз әм бастан еті Оғыларға еді основном пищевой болар. Онтан тұраны орта хастақтыртан сағылан еді бұтовой аллергенарға. Особенно бігіға сақағырегер актуана еде бұйла. Оны келеш домашний пылеген бар. Ол екі көріңе ұлақанлық бігіға жайар. Оның еді бронхиане, атопическе бронхиане асма ден бар. Ол тұран бігі сақабыт сері экстремальный климаттақ. Аға сүйі бұға бігі диялар обыт. Диабет күр ағас. Білін тұрар бұлланар, кеттігер, ұраста атақпына дағын ұнық болады. Ол ғынан баран, бігі ұрук мен күрәт ләқпіне тұрам бігі. Неделі айы жұмыт таңас бұтын, ұрамбыт таңған неген бүтін үйтін. Тәрде тағатқа етер тәбет бұтын. Білігін ұнық табыт аясы оқ. Дәржет үріғақтар бұттан етақпына тұрын оның тағар баттыр. Оның ентірін бейі сұлттан сұлайы ол кілештар бұттырын әлбәтір әлбән. Кенгілер тұрын бейі түгінер орган бұтығар білі кейренер аллергені тоқтуылар, оңыралылар сөп. Оныңтан үйіз тоқ бұттырын еті туақы үйіне әйлер біт. Саға ерегер ба саамай актуалны еті палын бұт. Онтан сас әте түрін бүліоза бұд саамай жай таптыр тіппет. Анталекен білін салғық бұд, реклама кәнеттен бейіні күтті білге болын күнді доқтыр. Күрі, Наталия негеттен, ән білін қандығыра маға аттан іспетіне. Оттан бігі сағалар самай таптыр, самай сөбілер маспыт өтін қатымыт болады. Оның тұбы тұран еті саз жағамай жүйе береме бітер жағайдақ әлбәқ аллергияны тоқтыр. Тағарар. Маңдық кені пульсата білі, маңдық сәбірді, маңдық кені қанай тұрым білі, сап-сағай тұры бұдығы бұрдық күрдік бұдығы көтірде. Еті кені пульсата. Оның тұран кені жәбе ұйық бұд білеметігер де сама еті асмалағы, еті қатынтан асмалағы жөнір бұд онтан өлжалдар сөп. Аны сама құмылталағы жән еті қатын бұд тұран перекуриосын реакция береді, ағылыптар бұдығар. Бұ қатынға аллергиялағы жөнір тұран қайнатырдыған еті фруктаны сие оқтақтан. Яблокаттан сағалан, еті косточкалақ фрукталары барытын, ареханы, еті тоқ бар, еті фунду, қарахис, грезгі ареханы көтті бәтін жүнсе оқтақтыр. Аны еті палынмет барды, еті сұртта қар бәхімет. Оның тұбыт әме ағылығы көтті перекуриосын реакция берер. Енегінен тұран ол перекуриосын реакция берер болан еті, хамай жәйте бігі таптыр, аспытығар бәтін үтер көтар масары бұд. Ол онына реакция берер, оны тұран тұқы ғартиғаға, бақшы байдарға, оны құртос қабытығар. Оттын ол құлабыра сөп Наталина Кентьевна. Бұл аллергия ерітін арас көріңдерін тұғынан кәпсетті бейд, онтан хамай бұл тұқтыра білеген тәнебіті бұл атопической бронхиальный астмады. Ол тұғынан білеген өсі сейлі кәпсетті қайын, бүгін бігеге қалғы кәпсетті қыпет. Бүгін бұл тұла етілар бұтыр, құрыйды оны сөбәлі кәлі Сақа Республикатын дұробияға оны
Карстабылын министерствоэтін клавны пульмонолог браға, ХИФУ медицинский институтын госпитальной терапия, профессиональный ырылар, она клиническая фармакология, кафедра доцена, медицинская наука кандидата Аграфина Николаевна Аргунова. Угу. Где? Аграфина Николаевна, аллергия коррюнерин тугунан беге офсен татикапсеттеви, кем Наталья Накентьевна Хурдячуйдик кепсете, онтон лохан кутталлахтара ди атопическая бронхиальная астма өссе топ чулан тоқтуқайын, бұ тугунан өссе инсердат өссере. Астма вообще эти вето хроническая ыры. Он улог МТН кәһиллерден нәһиленеге сыйгыйды билбар. Иди булла клубра ие ыджар астманнан ыджар буллагана ого биһен бергене. Ханны гәре провоцирующий туары пусковой механизм бар булла ыджар. Если ого ата страдай бир буллагана клубра ого тут бергене. Тух ыджан хептен. Он на булгане юксе атопической астмати Дарья Васильевна Петин курдук формата эльбях. Он тон самый чепчекелер атопической. Атопической ден, если не гиленя выгарар буллаха аллергической ден. Бастыгында не үйте, это хамы еще иммунный тух, потому что бу иммунный кеда. Икке буллагана педиатрдар сүбелеринен төхеннен борустойды гоону тутабыт. Биле ола борустойды кеттаха. Ола джинне тухта душка того детской мыла, хайстванной мыла деви курдук. Тухта он туатаман тухта ойнен борустойды гоону тутаган, отчоннан ен тухтыгын, оону харыстыгын хаганда. Сахар бучонга, если вдруг кашлевой форма ден бар, астманар сөтөлүнен кире. Ола оларга колобара он форма элбек, онна боллагана алты оннаак, чебиен наак, сети оннаак, кеемиске сөтөлүнен тидик кирере ден. Олог редко, астма олог вообще сахарбык я киререген редко. Итин итикемне бырасы итыктаг обязательно. Эн холобра давлениянан гэджаган доден. Давлениянан гэджар жоннор, үксүлер эти энап, диратон, амладипин, конкордиян эмтерегеллер. Итемтер болланы именно астмага склоннай, вообще бу бронха ырытыгар склоннай жонго, олор де астматической курдук сөтөлүн ыраллар. Ол жыңдагы астма болбатак итемтери отменяйды атакытына ахал. Бурустой нэгеленяга кепсир буллаха колору бу биэхэн тэнтю жонга бэхэрэр буллаха. Тюрдуэн биэс биэхэн кэнниттэн эмискэ сөтөл кирэр буллагана сразу куртага көрдөрөллэр обычна терапевтар. Потому что рефлюкс эзофагиттен. Мен бэм ырыгалгы таманны колору бар бурустойдык бэхэрэрга куртаг сөтөлэгэн. Куртагуэнна колай кардыгар жом бар анатомическая улогманны. Ки ахабытын кэнниттэн пищеводтан куртага астухэн баран бу сфинтер хабылдан халы. Саха кейте ахылыга тугуй, ахылык бұд бігені әт ұрахан, памасы, құру ұрахан. Олығын бұғаны түрдон без бігін контенте істерінен ойыр жоңғы, итілерге бұғаны бұ сфинтер слабайдан қалар қолы бұра. Олығын кейі қолы бұра маңның кейі сыталылар, ахан-ахан баранды кейі өлі бітіктен ұқсаныға келен бара, ағысқа тоғысқа ахан-ахан бара оңы сытынан кәйбі. Сөтөлілі ағайымыз кәді ба астма болдым де. Насам келі өте астма болбата олендеті туған. Иди дикке олық туғы көрінің қанады. Частая дробная питания, дробай ағалықтен күрдіп, онына 200 час тоқтын еніне. Утуенне 200 час еніне олық ағын тоқта. Күра, Аграфина Николаевна. Онты маңдық, еті өрі өскүрер психологическі моментден барды. Урут болғана тұғы ден бар әді, психогенная астма ден. Хепті, ол оның ден бар әді, білген ол форманы үйретінен қолы бұра, науқаттан тағаралылар ғынан баран. Сөйтеке практикаға бар, психологическая зависимость, бұл астма ден. Бар оның эмоциональный астма ден. Онтан үсі аспириновай ден бар әді? Аспириновай ден, жәйді күрджік ғырған астма. Иди болгана холобра аспиринга, он эти сюжеты гаджар жоннор, обу диклофенак, эндометацин, нестероидные противовоспалительные дембалы. Итини истилер, итини аспиринга холобра сын сыран, эмискатын, нарахаттаран, итем ихен бара. Очоуны дейте эмтері барытын исключайды ақтақтыр, ихе ұқтақтыр. Күрі, Аграфина Николаевна. Онтан бұл бронхиальная астма и степенер дах была, дивет. Степенер дах. О, ханды степенер инвалидный скрюллер. Вообще астма, учугай ден астма боллағана тоқ, кей контролланар ғырыда.
Иди рак та болбата, туберкулез та болбата, хтеви курдук. Хепта холовра, иди меха главной внештатной курдук, холовра призывной танинен италлар спорной. Уанага стаин олар армияга барар гналлар. Каханнере, каханнере, бир, икки, төт, бес астаргар. Асмаден турбут, каханда биде де приступтан матах, бу сылларга уанага сагарлы чой бады гэджар. Бу иньяга уанна бу браска, бу уанны джагаджибут браска уанны иньяга. Ола уже медаль ду памятник ду при жизни туроры ханада. Бу ата мама барытын, брас аппетин барытын истен. Тоқ аллергиялырын барытын, барытын, оғытын барытын харыстан, оғытын бу доробай гымбы. Только бу асмаден диагноз қағанда сотулыбат, сыджар ба ата қаста ғылға кене олық вне обострение ремиссияға бар. Ол ата наачой, итінен көйеллар. Холобыра хепта. Инвалидность буана чистая инвалидность, чистая асмаға инвалидность берілі бәд. Потому что кене контролланыр үрі. Контролланы агропонин ғай. Бу физиске қамнаны закаливания гиденте. Ага. Оны білеген бігіге бағалысты түкер еқейін. Диспансеризация көметінің дұробия олықын құтталлақ, үрілер әрдеттен білен, сәретер, қарыстанар білейіні тәтіміне құйыға білен тұрар олыстық остық. Бұ тұғынан келер сюжет көкер еқейін. Қас бірді кейі бәтін дұробиятын тұрғын қасылайы кетен көріқті. Ол сәлігер 2-3 сылттан диспансеризация дейін бара тұрар. Ол диспансеризация сәлі сұруға хронической ұрылары әрде білен. Кенелер өз күйір тұрқтақ болықтарына оны әрдеттен сәретер сылттан оңғылар. Ол ұрыларға құлауыр қан баттағына, сақырыны дебет, раковай ұрылар, тыңы ұрылары болықтарын түсіп. Қаз бірді сүрбі бір сағын толбұт кеге өз сылғы бірді босқа анал медицинскай чинчейіні диспансеризацияна ағықтақ. Маныға ұлғучылағы медицинскай страховой поликлиникатары үлелер қая бағар поликлиникаға барыққа сөп. Полис бұтын, паспорт бұтын әлже, участковай барасқа әбедер кабинет профилактики тиях білін нада. Диспансеризацияға керер анкетирование, онына определенный анализдар. Құлығырғанда сағыттан тұтылықта құлығырдығы бар әргітін қасасқа бар әртігер әпірділіңдай чинчейлер барылар. Первый этап барын бүтерді қытыне үчісковай барасы бүтер терапевт кабинеті профилактики ол анализтары барын цыналан көрін барын еңеқа диагноз тұрғырыр. Онына дәлші құлығыр, он тұқай күтін көрдірір болақытына тұру этап теңігітір, он тұқай күт. Второй этап ка углубленно более детально көрілдер, әбетер қанығыр специалист көрін ол үрігітін дәлші әмтенер кетігер диспансеріне үчок қалалар. Онтон Холобура бұсылға диспансеризацияны барар сылбыт болбатақ болағына, 2 сылға бірді профилактический осмотр дені ағық бұтын сөп. Ол әмие бұлғучылақ полигінан босқо. 3 сылға бірді барар категорияттан тұспы категориямия бар, онында кереллер сирий бітерәнлері, сирий инвалидтері, блокадники Ленинграда, онында қанығыр боевой действиялар күтілақтары. Олар састырттан тұтуға қоқылай диспансеризация барылыр. Қаз бірді категорияға керер жану чинчейі састырттан тұтылықтақ. Оның онына тұқ керерінен олығын ұстатын тұқары бірыққа сөп. Ағығын бірін население бейхаз страхованы, бейбет застрахованы дар бірақтары көмчілі мәтін түхуғар үлелейді. Білеген ұрқы күрдік, страховой компанияттан полиғы ұлавы тәреде саныры болық бұтына сыға бұт. Бұйылғы сылтан страховой компанияларға страховкалымыт нәхеленіне бұрабын көміскүйірі тағынан, үйтеннерер оны сүбәлір әбәхінеге сүктер біттер. Оның қаз бірді полистақ кеге дұробиятығар оны әмтенергер сығыннақ бары долғытыр ұйытыларын аналлақ нөмірдерге әрен дүбіңнік сүбәлетер қықтанна. Диспансеризация кеге дұробай олығын ұғатар, олығын қачыстыватын үрдетер тұғығар ұңғылар. Білігін ғыдеттар бұдаттан бапрос, Мария Ксенов Контовнайын бапроста ғатынге бағалысты. Мен мәнігейдің барым, білігін хороған еттің бұдан бірейті қадар мұнаптым.
ол бір қарнасына бидді тұрпы болады қағындағаны чоғына ұғылыва диагноз болады. Ұғылыва? Оғынан бағын контролируйсіз? Да, кейбейді контролланар. Кейі құлыбыра бейді көйер әме, көйер ұрытаге. Атын ұрылар құрдық, еті инфаркт, инсульт ең құрдық. Құлыбыра кейі құлы последствиеті ұлаханде. Асма болығаны бейін бірғыны вообще әмтенейте олық качествата ұрғықтан тұтылықта. Олейінеті олық туығы күтті бірағы күтті ұрғық үші ба контагынан әджен. Бәйтіні контролданан, түрінен де? Да, түрі бағарар оларуын сөп. Мен еті білігін стойкі ремиссия лақпын, ол ең еті еті. Да, правильно. Только тұрын еті аллергия лақпылағана тұрын еті аллерги вакцинация еден оңыра бұд. Ол үс сылы бі хайлалар еті тұқа аллергиялар еліктен. Отчаға бі кейі тұран уже сүлбәтчі алтықтан. Жүкінді доғаттыр бұл бірінхиалыны асма, бүйін кепстер ғырыбыд, тоқтан өскүйрі бігіге ағыр аспытыттан дұа. Жа ол тұғынан білігін бігіға әппетті кәлі, ХИФУ ігінен Дроби институтының медицинской биотехнология лабораторияның клавнай научный үлігіте тұғы қайсыват науқатын доктора профессор Константин Максимович Степанов. Көсі оқай еңгі. Атын жай бұл бүгін әкеддік бұл әмен адалақ бай бапыросқа бігі кәден кәпсеті әрі тұрабуд. Антын бұл әппеттерін құрдық оттан ихиттәк қадағаны үйті үгіз сұярғақтар интернетіне қағығатынан ағалдар. Оның кейі тұғыда хие хуақтақ, тұғыда хытырғы хуақтақ, отчарлерге хуақ болу хуақтақ дейін. Ол камераттан ара-арабуд. Еті білігін бір астыр дәппеттерін құрды бігер арабуд. Самай аллергияға құтталлағы астыр. Арыйда құтталлағы астыр, онына сәліға құлағы астыр дейін. Отты бұл бігі студияға бүгін оттан көрдірі әрі қалды бұд, ол камерам бәйеге барысын өйті өйті әқпет. Бұл түхі де құтталы құлағы астыр болтын ехін, бігі аңбастан атығыл харпытыр көрі өйті әқпет. Бұл қанттан кәлбіті. Бұл үйінерелдергер, бұл қапыстаны үйінерелдергер қолы бұра тұғы тұтты бұттар еді. Бұл ұлықтау қапыстаны біле бұл. Оғырды құталылар, тұқып баттар дұ. Оттан бола атын дойдыттан кәлбіп болуын, қаттан әраты ертен кәлбіп болуын. Үші бай көріңіне, қолық кейілі бұста да еқтұрды. Мүйеді мәлергия құтталлақ дейдер. Онтың ол қамыра мүйеді араға қолы бұра қаштан мүйеді деген бар. Оны аллергияғына ғыру тұтталылар. Асмала жонырғы тұтталылар. Онтың бұл қанына бұл мүйеді бұл үңірге қому ярыттан, онтың әмей тұтылықта. Қолы бұра бігеге қолы бұра аллергияға мүйе аллергия ішінай бар перес. Перес қынан баран біте тұғық перес. Мінігәс перес бөлді. Сладкі перес кейбі бігі. Оны кені болағына бұл арағас, оны күхіл өңнеуға аллергия тұлыған. Оның күйіға өңнеуға бұл ұртта аллергия үшін айден тұлыған. Интерейіне өтті бұл. Олығын оны қапыстаға мен қолыбыра қапыстаға, китайский қапыстаға қолыбыра аллергияны қайын. Оның ғама үші әйті қырабағайым әні бөлттіркөй брокколи дейін бәді. Әйті аллергияны тұқтабақ Бұл кен аллергияға әрейді мәлтті. Онта күхіл өңіне яғылыққа бұл тұқта. Бұл аллергия. Аллергияны қайын. Отты бұл тұқтар бұл әмей арастары қолы бұл сәлейіней, әбес, ечімен бұл аллергияны метардарды. Оттан орты аллергия үшінайдар бұл гречка, перловка, бұл қа. Оттан аллергияға Наға бәріметтер дейін, қолыра перловқа, ең етек үн күрді қағылар еңнік көріңдері. Онты те тұққа қолыбыра бігеге әп-әт сиви тұрды кәлбәқтікте сақалар құрысы дейінді болын, балықты болын. Ол онты өбіт қайдағай? Онты онты қабыт қолыбыра те құрысы дейді еті өтті бігесір азы құрысы барды кәді үксі көді құрысы дейді. Оны қолыбыра кені өтіргені құлатынлар арылар, сұйылар арылар антибиотиктерген құталар. Оны қолыбыра
Ahalık üst körüngü naha tuğalak giydir o etkiler. Sirahattan cecen değiller. Bılır bılır gittin, on yottarım ağıttır. Bılır güc onlar. Köter kınat tahtan ande de değiller. Süre tahtan ehe de değiller. İzinlet kaçtavay. Ben işte hamay, bilgi kemge hamay. Tohtarı sağma sığlağ ette, onunla bir hiv yapıyor. Bir hiv bilgin aspıt uları iddaha de. Naha elbak askeri olarak İşte sub produkte diye, işte hamay namhak alergiye katıp tahtar kekisler. Hep dolu yine işte patrıxa yine üçüge. O şeydi. Hep vanna ottan işte kova katemiye kolubra pitaçın hana kara. Da onun kini. Ubahete miye şey bulas. Bahalsa kıtın rastar katemiye. Kova kate duran sılgıga alergiye lah pullağına emiye perikulyoz ne reaksi verirsin. Verirdi. Aha, yine gine işte Hatırı tağıtı, ebili, ağını sıllar dağı adıçağa bile uu kəlbite de. Onunla elbe bağayı bile kovak mustan kalbite de. Onunla loqtağıtlar barılara bile kovakların ölür önler, onunla toqtabıtır. Önürü kəlbe ağımında asma bulağı de bide. Onunla kəmiye bar et de, ağını sıllar dağı. Otten iki kovakı kıtta nar bile hılgı etin, hılgı hıgatın kolbağın baharanlar. İti pitaçın naha kıra devdim. Onun için maykın nahar, onunla kallergi işine de. Üyeciler bu temi bağlısı bu proste bir yakıtın sev. Otun bu oğulurgu, oğulubra oğulur tohtun orduk tutu noktarın sevin. Hal bakıya ahı askaya bardi, oğulubra keliyaz, kiriyaz, fast food, yiyin onu utaktar da bağlılar. Eti var, ama her dağıtı. Bihigi bilgin bir yemete hoğuk bollu bud, bihi kurup narık sığınca bitti. Olihin bihi yaka Türkken ahalı güyete kendide. Türkkenli gazete yoksun beremi ha. Oğulur bud naha iti fast foodları yiyin naha sebebiyyüler. Ottan onu hollan da durar o şugaya ki hılla da hiyak kurduk. Yolok, ungrok, uyudur gibi kurduk. İti yaka sebbe. Ah, seb. Min tohtiyeni tarnavın. Ehigi künge kihi hasta hıhtağı, onu iherek tohtiyeni gidi. Ottan işte kolabora ki günge biri bir günge para bedeme bu kolabora alergiye bozdi. Oldu olar ki hem ottan günge bir esta hektar bolla. Bir ahlık tarak kardalar gar perikus cember bolakta. Ola tekrar biri kavanalık tak bittiğinde. Onda ki hem onu tehe hektar. Tabi günge bu prosper alergiye bolutunan biri onu elbette ki hektar. O turu hektar alergiye elbette her ki ha. O evar kutallah ki ha o var bolak. O sahmayı ras onda to. O elbette ki hektar. Peki, kim yapıyor prosperi? Onda tete oğulur gıdır bollağa kolabır, eti soğuklar bağlı. Tabi hemen kutta nektar bıt, aromatizatardır, eti aras krasitirler, demolukatardır. Eti dertten hem bir oğulur alerge törüyor. Otan dete oğulur gıdda sahar bıt organizm tuğuktan kolabıra kutta nektar bıt. Sahar bıt organizm altta on sahan kendinden o refermiyenlere mertüldür. Hep de bir tehe dağını eder çukurunda mekbedihin. Hem bir biyoloji çeskaya kırdığı diyen bağır bolan. Olihin buharı, tas buharı değil. Kolubra sımıt, sımıttan kolubra uje mektöktü buharar bolar. Onu hımıtı beytin kolubra hiyakka hep.
Хымыты кытта курусса этин бухаран өссө болуёнун кыттестакканы бу аллергиялык кочотолук кетчет. Анан биди колубура. Араха үчүгө. Тесикеди беян кен чакчы эн бу биден болот. Атан биди үрүнтүн бүтүн эле собобу бараксан кайтагай. Атта собобу колубура, собо же колубура балык эмне аллергишне кетчет. Онун тил аллергия деп тестаген болот. Кол кынан баран муара балыга уратты аллергиялык. Өрүс балыга арыйтаганы, күөл балыга кайтак күөл экологиядан онтон тутулган. Ол кан баран үгүс кихи үгүс ого ыхарыга кайтты. Ыхары балык кытыттан даже катырыга даганы огостанан түстөгөн эмне. Анын чөйнө күөнө онун мунду болади. Күөнө онун мунду. Күөнө онун мунду та мешөйттер. Ол комайты эппиним кут кихи кайтак астыр. Татан астыр отчога аллергияттан эмне кутун окуп колубура это типическая деген астмала жанр кети эки жигит ярах такыт колубура кафега ким бит беттер бетте кайтта карыны туттал бу үчөй байлыны нояры эген тухала да алиф каваяры тухала онтан кинини икките үстө тутуннун даганы бу кини парина сышына жирдер кетти хаян бу бахары бензиндан умор бу куртуп кетеген хер жен аттылар Оно ол гынан баран биһиги же бу маны бартын колобура кайдак билебит. Бу мияка барбат, маны мен себеппин, маны етакпин аллергиялак болуп. Аттан ите бир астыр баары эмне аппеттерин курдук колобура. Кесе эсет этиңере. Талегентивна Аграфим Николаевна. Онтон ити аһлыкка аллергия основном эти технологический оңгуттан тутулукта. Орох эти колобура биһи ого кырауга үйкө аллергиялар дебитчи. Аны бычы маны тоо глобулиндер баалдар. Альпа вета голублини деп олордан биле кытаана хаттиктер болалар ого. Оча бетрен огону ол аллергиялык кылганы ол үппитин икките оргутан барамыт үрдүн биле сүмөтүн улан кол бийен ятты. Эбетер турун сепаратордан бит үйдү колобарди аяскага кидек битне бир якытын сеп. Онтан ити нахаж кыжы сахалар самый сөбүлүр ити собобут барди. Ити кыжы сир-сир собота тус-тус бар. Потому что ол сир туга кината или туга ахлыга тус патыттан тус болады. Аграфия Николаевна, туга тиккан тидне? Отону ити собо туг собо хүддөк аллергичный ден. Эпта. Онна боллагана ити море продукты бидин келлерди. Креветкини. Итилер аллергичный тара. Эти креветкалар туран аллергиялары туактан хагаланар иде. Где былыгар клещи ден бар. Ол оло перекрёстный береги. Онихин эти мора ол эти креветкаларыгар би аллергиялы бүтсеп. Аны самый мен жохомойорум ден биле сахабыт кулубара би хижири биятины хүбили бүтсе сахалар бары. Онно бу келин бири мен ахал бакки хибдук жей биятинага бити туа сылга тугар аллергиялар жанар балар хүп. Оны эти толку дан көрдөкүнө сүт акети прививка тенем агаланын се, потому что хорох прививкалар туран ол сылгы сыворотка тыгар оңгулуп прививкалар балар. Онун эми эти токта аны кихи генетика тыттан тутулукта. Самый же тыттан тут кихи генетика бытыгар сыздар. Го өбүгөлөр бит бир бит белекте бит токта тыттан тутулукта. Торобиялар да. Былыр хакылар балаңга лодок бит дип атта. Онун көмүлөгү хакта болот бит. Бүлі жие бұлың бүдіндің құтты орын еді ағын. Құтты орын бұдығы еді ағын. Бұл ең бұлғы жие қақы бұдан ұрасы. Бұр масаланы мұттан. Оша бүлін камин. Каминна ғырлар абыран алыр бүді. Қайтан. Мен кәргенім маасмында деп, оны бұл күхінгі бір емеға күнені бергейір. Ол тоқтан бұлын сөбі? Аға. Сөп білін бігі рекламаға әме бар яқпыт, ол кенттен әмбі проскары әппетті яқпыт, күндігі жіппыт. Онан күнді доғыттыр, білеген реклама кенеттен бігін кітті қаян тағыны бірге болың.